Сити вышел вперед, Реал отыгрался, 2-1 Сити повел, и Реал в конце дважды забил. Для команды было очень важно, и дальше будет очень важно. Бернардо. Місце праці Кшиштофа Пьонтка. Я вважаю, що така Астон Вілла на вибору. Бензіма, Родріго, ушов. Красиво. Хіменес, Лінгард geht runter. Хіменес, vorbei an Schopp. Lovely skill by Di Maria. Так все заканчивается для Манчестера. Пенальти поможет Ливерпулю здобыть титул. Так точно. Габриэль Жезус. Нашими силами идти вперед, там все обороняются. С Наполи. Ух ты! Я del último tercio de la segunda parte. Esto se está acabando. Паля la porta, Эрнандес. Дибала, grande giocata. То, как арбитры что-то говорят. Tímido ahí para intentar resolver esa jugada. La... Atenção à equipa do Tottenham que perigo! Veja lá, mas estamos Jesus no puti na frente, Miach, Sterling! De cabeça, Sergio Ramos. Buen movimiento, esto es un jugador que le da muchísimo nivel ofensivo con esta línea de tres centrales Leli. Cuatro parecidos en el día de hoy. Balones filtrados para la espalda de la defensa. Pasaba la pelota. Vamos a ver. Va a llegar ahí Artur, tira de sombrero, uno más. Lacazette вскочил перед Магуайера. Lacazette! Остается в резерв мадридского Реала. Проиграет. Le cerró la puerta a la defensa del Atlético de Madrid. Sale Thomas contra el mundo y se la queda física. Baja la pelota para Gareth Bale, que busca el uno contra uno ante Saúl. Se le va. Левандовски, как здорово, красиво играет Роберт. Передача. По смене стороны. Марсиал пробился левой стороной поля. Карлего целый час. Марсиал. Летел, но хорошо все видел. Филиппе Коутиньо, наконец-то. Ликсен. Also waren die Techniker von Man City auf der einen Seite und die... Ау, dzisiaj. Знаме и кояжемы с Ливерпулем. Был только Ориги Милнер. Landı. Rashford. Bir çalım. Önündeki Sergio Aurier. Закрывая все вопросы, а Гринвуд побежал. Это не о нем, а Мейсон Гринвуд. Его атаки, как здорово, он Банега убирает. Менчи из Бандозера может быть наступный гол уже. Миллер сейчас обрыва Ридигера. Such a good attacking threat down the left-hand side for Bayern Munich. Але ще сам чекіться. Лукас Моура. Широкі фінти. Ложний. Може один за момент. Месі. Месі ще напенджа. Месі переложив півки. Не свежих, не велика потеха. Вот для Венкюрзавача. Про Атлетику. Приедет
Moscú. El juego es tremendo, tanto como para que Leo Messi intente llegar ahí. Ahí se va, recupera el narzeka bardzo, że nie ma Kane'a i nie ma Soma i nie ma kto zagrać na Aguero. Boiska, ja decyduję, nie będę się pytał, czy ty chcesz zejść z boiska, czy chciał. Wijnaldum, czysto, Dalot, nieustępliwie, Henderson. Javi Martinez. 20 do Manchesteru City, trzeci mecz przeciwko tej drużynie i trzeci raz. Вот эти автосалоны Калидио был, нет? Да, походу Калидио. А Ла Казета? То, прошу себе вообразить, что француз гола на выезде не стрелил. Отлично, француза, хочешь, ты поставил ему так не специально активный, огрыва Тайера, Швеция. И здесь Валерде. И здесь Валерде. И дай. Месси. Il tiro è stato fondamentale, Buffon è rimasto il piede quello che ha fatto. Young. Si vede perspectivamente Papus. Messi. Messi уходит от. Тем не менее, встречный перестук в аварии, это Роберт Левандовский. Розібрався красиво він із Ковачичем. І ще двох. Тек топ Лінгарта. Ван Бісака. Ван Бісака. Дюштук атте. Стерлинг із бай їм. Енд Хілфелд. Со, твей ін дозин. Чи вдалося виграти тільки одно лігове споткання лондинчикам. В трьох не вдалося. М'яч забрав Інтер. Жоао Маріо. Не лучшим образом Жоао Маріо вибрав. Артур. Лесана ль пасо Вініцію. Інтента камбіар де велосідат а Артур. Мете ль пі. Дайон. Top Job da hinten von Fernandinho, der auch sofort wieder einleitet. Его разворачивает с Поль Погба, очень технично. Вот это узнаю. Fabinho. Już ma 28 lat, niemało jeszcze pamiętam tego. Вот сейчас Калуга Контессу сделал очень здорово Педро. Сейчас шесть лекарей то ствердил, а теперь Нес забросил до środka. Мерзон, Нес и następny. Бабе. Здесь распочинал свою великую, уже можно сказать, карьеру. Über 100 Millionen leisten. Ich glaube, dass es ein bisschen anders Ausdruck gibt. Recordó de cabeza Schwacker. Balón para el Olympique de Lyon. Intenta salir a la contra. Que bien se ha marchado. Pilota para Hermoso. Por abajo para Joao Félix. Joao Félix está en autopase. Para Dane. Messi que se va. Consigue sacar la pelota al Real Madrid entre Carvajal. Tanto caracolear. Como tanto le gusta. Arriba la pelota para Saúl. El gesto técnico. Linia остался в запасе. Так что в паре в центре с Банучи играет именно. Лосан включился. Какой угрюмый.
Thank you.